Selamat siang Ibu. Iya siang Mbak. Bisa saya bantu Ibu? Iya Mbak, saya batuk, minum obat apa ya? Perkenalkan terlebih dahulu Ibu, saya Nurayani Sibarani, saya apoteker di apotek ini. Ini dengan Ibu siapa maaf? Resi Karolin. Oh, dengan Kakak Resi. Oh maaf sebelumnya, untuk batuknya batuk berdahak atau kering? Batuk saya sih berdahak ya dan lendir, jadi saat kita batuk tuh ada kayak lendir yang keluar gitu. Cuman agak gatal juga. Oh gitu. Batuknya udah berapa lama ya Ibu kalau ada? Batuknya sih baru 2 hari. Oh baru 2 hari. Selama 2 hari ini Ibu minum obat apa? Dikasih obat enggak? Oh belum sih, belum. Paling saya tuh paling minum ya air hangat, terus air jeruk sama madu, paling gitu doang. Oh seperti itu. Ini sih kita punya Ibu untuk obat batuknya, namanya Disolvan Extra. Ini untuk batuk berdahak sama untuk batal tenggorokannya juga bisa. Gitu. Ini bentuk sediaannya sirup. Oh, kalau boleh tahu umurnya berapa ya Ibu? 21 tahun. Oh 21 tahun. Untuk 21 tahun sih nanti Ibu bisa minum aturan minumnya 3 kali sehari 10 mili. Ada rekomen yang lain nggak sih? Ada, namanya Mucopek Ibu. Yang ini bisa untuk mengobati dahak, tapi yang ini hanya berfungsi untuk melancarkan dahaknya saja. Oh, gitu. Kalau yang disolvan kan ini ada untuk gatalnya. Yang Ibu alami kan batuk plus gatal tenggorokannya. Jadi ini bisa membantu sekaligus 2 keluhannya Ibu, batuk sama gatal tenggorokannya. Oh gitu, yaudah deh saya beli yang ini Mbak. Berapa ya? Untuk disolvannya harganya 40.000 ya Ibu. Oh 40.000 ya, mau deh. Ibu ini kan nanti untuk sekarang kan masih batuk, jadi Ibu nanti hindari makan bergorengan atau yang berminyak. Kalau bisa sih jangan minum air es dulu. Untuk obatnya nanti diminum 3 kali sehari 10 mili ya Ibu setelah makan. Nanti kalau misalnya 2 hari atau 3 hari ibunya belum sembuh, Ibu harus datang ke dokter untuk periksa lebih lanjut biar nanti ditangani oleh dokter ya Ibu ya. Oh gitu ya. 3 kali sehari 10 mili yang Mbak ya? Iya benar, nanti setelah makan Ibu ya. Mungkin nanti efek sampingnya mungkin sebagian orang sih akan merasakan ngantuk, tapi nggak semua orang yang merasakan ngantuk itu juga. Jadi untuk beberapa orang kan. Oh iya. Semoga lekas sembuh ya Ibu.